Xav ua online kom tau nyiaj yog koj yuav tsum paub peb nqe lus ntawm no coj mus ua hauv kev paub thiab hauv kev qhia rau koj na. Ntawm no yog kuv yog tij laug Tub Vaj, yog tias tam sim no koj nyiam txog cov lub laj lim tswv yim yuav los qhia txog koj lub neej thiab los qhia txog tias koj yuav ua li cas nyob rau saum online koj lub neej thiaj yuav hloov pauv. Yam thib ib tshaj plaws yog yuav tsum muaj txoj hauv kev kawm ntawm koj 100% na. Yog niaj hnub no koj xav ua lag ua luam nyob rau saum online, koj xav kom koj muaj koob nrov npe, koj xav kom koj ua online ceev tshaj lwm tus, yog koj yuav tsum kawm lub laj lim tswv yim tas li na. Thaum koj kawm tau tsis cas pes koj yuav nyob tom kawm tau coj mus nqis tes ua, ua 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 kom cuag kuj tias koj keej li dab uas koj ua online. Hnub no kuv los pib ua online kuv tsum ua kom ntxoog ntxaws kom kuv nkag siab txog online txhua tsav txhua yam, kuv thiaj yog tus muaj yeej nyob rau saum online. Yam thib ob yog koj yuav tsum qhib txog koj lub laj lim tswv yim thiab koj yuav tsum qhib txog koj lub peev xwm rau neeg ntiaj teb tau pom. Tsis hais niaj hnub nim no koj yuav zoo li cas ntsej muag qhov ncauj lag ntseg txhua tsav txhua yam los koj tsis tau muab txog koj lub laj lim tswv yim rau lwm leej lwm tus tau pom thiab koj tsis tau nthuav txog koj txoj kev muaj peev xwm rau lawv tau saib. Yog li ntawd koj yog ib tug uas koj xav ua online kom koj muaj koob nrov npe, xav ua online kom koj muaj yeej nyob rau saum online, yus yuav tsum nthuav txog yus lub peev xwm, nthuav txog yus tej laj lim tswv yim nyob rau saum online kom neeg ntiaj teb pom txhij pom txhua lawv thiaj paub tias koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm. Peb txhua leej txhua tus yog tias niaj hnub no yog koj tsis nthuav txog koj tej laj lim tswv yim, tseev koj kawm tag pas li nyas tis, pas li nyas ej, pas li nyas thu los koj tsis nthuav txog koj cov laj lim tswv yim, lawv tsis paub txog tias koj muaj zoo laj lim tswv yim. Ho niaj hnub no txawm koj tsis kawm ntawv tab sis yog koj los nthuav txog koj cov laj lim tswv yim, lawv yuav paub txog tias koj yuav keej tshaj tus kawm tag pas li nyas ej, pas li nyas tis. Peb txhua leej txhua tus mas peb yuav tsum qhib kom tau peb lub laj lim tswv yim thiab qhib peb lub peev xwm rau neeg ntiaj teb tau pom na.